jotono no khulumko ani channel o hingkai tomung no norok ani channel no tabuk phano subscribe khlaio khongka hingkai subscribe khlai redi ang ketal job advertisement tei online information related videos sanamo hingkai phadi tini kaisa advertisement ketal nailainai omo wngkha oro sajaka naidi Badargat as per format given below o jagao Pharmacist tlangjak naidi Pharmacist at Bishalgor tongo unokuti khuwai tei haikeno tei kubun jagao total 5 numbers tongo naidi under generic medicine scheme on the purely temporary contractual basis si tlangjak obo hingkai borno per month 12,500 khlai rwjaknai hingkai omo naidi fixed for a period nai 6 months ni bagui se hingkai no tomung no qualification tongkha hingkai interested tongkha hingkai March ni 15 tarik ni 4 PM ni sikang no ni application form no marnai hingkai no ni application form ni logi norong ni 2ta photo nangnai color photograph hingkai tai no ni je documents tongbai mani hingkai oro saka TANDA will not be admissible for appearing hingkai norok rang rok rwjak glak borok ni simi interview rok rwnani afro thangna rok ni bagui hingkai o jagao qualification hingkai je pharmacist khlaijak tongnai from a recognized university along with borok 3 years working experience tongna nangnai hingkai je pharmacist khlaijak tongnai tei experience tongnai rok apply khlainai di tomung no khlaina musungkhai hingkai naidi oro saka well capability in handling of medicine softwares hingkai o jagao naidi practice knowledge rok tongna nangnai excel tei internet operation rogo hingkai naidi understand regulation website operation rok instruction rok obo nainani borok oro sanjaka hingkai oro norok tomung no pharmacist khlaijak tongkha hingkai ready hingkai oro 5ta post tongo 5ta post omo kubun kwbangma jaga no tongo norok ready rwna musungkha hingkai age hingkai to sajakya hingkai norok format application format bahaike swnamnai iko application format tongo ang ani description o bo rirwnai norok download khlainai di application format no hingkai norok send khlai di oro 15 tarik ni sikang hingkai tomung no oro ni logi je application ni logi noro application o format ni logi norok ni oro sajaka naidi norok ni photos documents rok bo maro hanai hingkai norok tomung no iko managing director Tripura market hingkai norok tomung no interested tongkha hingkai qualification tongkha hingkai apply khlainai di hingkai norok takphana ni channel no subscribe khlaio khongkha hingkai subscribe khlai redi ang ketal job advertisement tei online information related videos sanamo hingkai tini bagui am sunung sito jotono no hambai।